Уӕ изӕр хорз, эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл. 10 азы рацыдис нӕ республикӕйы ахуырады полилингвалон программӕ куы фӕзындис Бзарты Руслан ӕмӕ Хъамболты Тамерланы руаджы, уӕдӕй. Уыцы рӕстӕгӕй абонмӕ цы къахдзӕфтӕ ракодта, сӕ къухы цы бантыст, удуӕлдайӕ йыл чи балӕггад кодта ӕмӕ сӕ фарсмӕ чи балӕууыдис, уыдонӕн ууыл уыдзӕнис абон нӕ ныхас. Уымӕ гӕсгӕ нӕ студийы уазджытӕ сты Иры Стыр Ныхасы ахуырад ӕмӕ ирон ӕвзаджы фарстатыл комитеты сӕргълӕууӕг Бургалаты Заремӕ, Педагогон институты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Дзуццаты Ванда ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕвдӕм рӕвдауӕндӕны ахуыргӕнӕг Дзусты Ритӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Зарема, ды ӕвдисӕн уыдтӕ ӕмӕ сымах иууылдӕр нӕ абоны уазджытӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдыдта ӕмӕ адӕм дызӕрдыг куы кодтой, ацы программӕ цӕрӕццаг уыдзӕнис, дарддӕр ӕххуыс уыдзӕнис нӕ ахуырадӕн, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн ӕви нӕ, уымӕн уыдыстут ӕвдисӕн. Бирӕ ныййарджытӕ фыццаг тӕрсгӕ дӕр кодтой сӕ хъӕбулты рӕвдауӕндоны уыцы къордтӕм раттынмӕ. Фӕлӕ абон куыд уынӕн, уымӕ гӕсгӕ Дзӕгъӕлы уыди сӕ тас. Дзӕгъӕлы уыди сӕ тас. Куыд уыдис, куыд райдыдта куыст ӕмӕ цӕмӕ ӕрцыдыстӕм, Зарема? Оксана, кӕд мын бар ратдзынӕ, куыд абон равдыст амонӕг, уӕд схӕццӕгтӕм ӕрцыдыстӕм, куыд райдыдта куыст, уый размӕ мӕ фӕнды иу хъуыды зӕгъын. Чи зоны ма мӕнӕ хъуыдытӕ мӕнӕ нӕ телевизормӕ, телеуынынадмӕ кӕсджытӕн Чи зоны ма искӕмӕ ахӕм фарст дӕр фӕзындзӕн, зӕгъгӕ, цы бар дарынц ацы сылгоймӕгтӕ, стӕй ныхас сӕрмагондӕй мӕнӕ цы темӕ рахастам нӕ боны фӕткмӕ абон, уымӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕн цыбырӕй ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Бынтон комкоммӕ барӕм дарӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ бирӕвӕрсыг куысты ӕз ӕртӕккӕ нӕхи ӕхсӕнадон змӕлд, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры ныхасы кой кӕнын. Нӕ куысты сӕйраг бынат ахсы хёсы фарст не взаг бахъахъхъӕнын, зӕгъгӕ, уый тынг арӕх дзурӕм, афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, кӕмӕй, цӕмӕн ӕй хъӕуы хъахъхъӕнын ӕндӕртӕ, фӕлӕ йӕ райрӕзтыл бакуыст. Нӕ не хсӕн адӕм цӕмӕй сӕ цӕстӕнгас аивой ӕмӕ йӕ мӕнӕ иу цыбыр райдианты былысчъилтӕ куыд кодтой, цӕмӕй уыцы уавӕртӕй фӕхицом ӕмӕ йӕ цӕмӕй ӕрӕмбарӕм ирон адӕм не взаг нӕ фидӕн кӕй у, нӕ фидӕн ирон адӕмӕн ӕвзагимӕ баст кӕй у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыст цӕмӕй ахадгӕ уа, уый тыххӕй цӕмӕй райдайынц. Сывӕры адӕймаг дӕр ӕмӕ ӕхсӕнад дӕр нысантӕ. Уыцы нысантӕм гӕсгӕ скӕны цыдӕр пълан. Фесты та фӕархайы уыцы пълантӕ царды рауадзынмӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд бафиппайдтай, тынг раст зӕгъыс, 10 азы размӕ фӕзындис ахӕм хъӕппӕрис, концепци полилингвалон ахуырад кӕй рахуыдтой, ахӕм ӕмӕ йӕ рахастой адӕмы размӕ, фыццагдӕр ахуырады къабазы чи кусы, уыцы адӕмты размӕ рахастой Ирыстоны зынгонд дыууӕ ахуыргонд лӕджы. Сӕ иу загъта йӕ уже филологон наукӕты доктор, профессор Хъамболты Тамерлан, дыккаг историкон наукӕты доктор, профессор Бзарты Руслан. Ӕмӕ тынг хорз хъуыды кӕнын, уӕд ахуырады хайадӕн разамынд лӕвӕрдтон ӕмӕ нӕ сымбырд кодтой ӕппӕт ахуырады къабӕзты районты чи куыста, минӕвӕртты, алы ахуырады дӕтты кусджыты. Ӕмӕ уым фыццаг хатт фехъуыстам, иу цӕуы 19 азы. Ӕмӕ концепциимӕ нӕ базонгӕ кодтой, йӕ нысантимӕ, йӕ мидисимӕ. Ӕмӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ ис концепцийӕн. Поли, поли цӕуыл дзуры? Бирӕ нӕ, цалдӕр. Ӕмӕ концепцимӕ гӕсгӕ барлӕвӕрд цыдис ӕмӕ нын уӕд амыдтой, зӕгъгӕ, хорз уаид, хорз фӕрӕз уаид, хорз мадзал уаид, ӕмӕ Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ уыцы концепцийы куы бамбариккой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, куы йыл бацархайккой бакусын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ райдианы алы ног хъуыддаг дӕр куыд вӕййы, зындзинӕдтӕ дӕр дзы уыди, къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дзы уыди, иууылдӕр ӕй иухуызон нӕ райстой сӕ зӕрдӕмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ йын фыццаг уыйбӕрц бындур дӕр нӕ уыди, мӕнӕ цӕмӕй ӕцӕг ахуырады рауадзай. Ног хъуыддаг уыдис, стӕй йын бирӕ цыдӕртӕ хъуыдис. Ӕмӕ алыхуызон полемикӕ дӕр дзы-иу рауадис, фӕлӕ эксперименты хуызы райдыдтой, уымӕй нӕ фӕрӕдыдысты йӕ автортӕ ӕмӕ ӕркастысты, уымӕн ӕмӕ адӕймаг адӕймаг уӕлдайдӕр рӕзгӕ удтӕ ӕмӕ йӕ афтӕ мӕнӕ ӕппӕт скъолатыл дӕр нӕ ахӕлиу кодтой, фӕлӕ бавзӕрстам, уӕддӕр ӕй райдыдтой рӕвдауӕндӕттӕй. Куыд цӕуы сындӕг къахдзӕфтӕй, о, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц къахдзӕфӕй къахдзӕфмӕ, къӕпхӕнӕй къӕпхӕнмӕ, зӕгъгӕ. Ер цӕм ӕрцыдыстӕм, уый дӕр зӕгъдзыстӕм, мӕн ам немӕ бадынц, фыццаг чи райдыдта, уыцы къахдзӕфтӕ чи акодта, уыдонӕй немӕ мӕнӕ ам минӕвар дӕр ис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон бӕстондӕр зӕгъдзысты, куыд рацыди куыст, уый тыххӕй. Ритӕ, дӕ хорзӕхӕй. Заремӕ рассагъта, ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕр арӕх фӕдзурӕм, ӕвзаг бахъахъхъӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ацы программӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд мӕ бон зӕгъын у иу хъуыддаг. Ныхӕстӕй мах рахызтыстӕм хӕцы кафедрӕйы куыстыты руаджы хъуыддагмӕ. Ома, зын сын уыди, цыдӕриддӕр автортӕ куыстой, уыцы кафедрӕйы ӕз дӕр уыцы автортӕй дӕн иу, ӕмӕ тынг зын хъуыддаг уыди. Фӕлӕ нын нӕ зӕрды бауагътой ахӕм хъуыды кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Хъамболты Тамерлан, кӕд мах нӕ, уӕд чи? Мӕ афтӕ арӕзт сты методикон ӕрмӕг, рӕвдауӕндӕттӕн кӕй бацӕттӕ кодтой. Мӕнӕ домӕнтӕм гӕсгӕ рӕвдауӕндоны сӕйраг архайд у хъазт, зӕгъгӕ, афтӕ арӕзт сты. Ацы полилингвалон программӕмӕ куы рахызтыстӕм, уӕд ӕппӕт рӕвдауӕндӕттӕн дӕр уым чи куыста ӕмӕ уыцы программӕйыл хъуамӕ чи архайдтаид, уыдонӕн сарӕзтой ахуыртӕ. Ахуыр сӕ кодтой уыцы ӕрмӕджытимӕ, куыд кусын хъӕуы, куыд дзы пайда кӕнын хъӕуы, мӕ куыд практик, абон куыд рӕвдауӕндоны кусӕг, мӕ бон зӕгъын у афтӕ, стыр хъуыддаг кӕй райдыдтой ӕмӕ йӕ дарддӕр кӕй хӕссӕм, уый. Сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ ирон ӕвзагӕй дзурынмӕ сты фылдӕр. Мах хӕс у, мӕнӕн хёсы методикон ӕрмӕг ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕтты зӕрдӕты бауадзын уарзт ирон ӕвзагмӕ. Ӕрмӕст сывӕллӕтты зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ ма вӕййы афтӕ, мӕ сывӕллон йӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуы, мӕ афтӕ фӕзӕгъы йӕ ныййарджытӕн, ау, ирон мыггаг нын куы у, ирон нӕхи куы хонӕм, уӕд иронау цӕуылнӕ дзурын. Мӕ хёсы хъуыддаджы мӕн ацы методикон ӕрмӕг, ацы полингвалон программӕ у тынг стыр ӕххуыс. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та хъусын кӕнӕм, кӕй нӕм ис комкоммӕ бастдзинады телефон, фендзыстут ӕй экрантыл, уӕ хорзӕхӕй уӕ фарстатимӕ ӕрбадзурут ӕмӕ сын нӕ уазджытӕ ратдзысты дзуапп. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ хъус дары ацы программӕмӕ. Суанг йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй нырмӕ йӕм Ирыстоны цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, дыргътӕ кӕд ратдзӕни, зӕгъгӕ. Сӕргълӕууӕг дӕр уыдонимӕ ӕмӕ ма ахӕм хӕслӕвӕрд дӕр радта, цӕмӕй алы рӕвдауӕны дӕр уа ахӕм къорд. Ныридӕгӕн республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕй ис 31 ахӕм къордтӕ, полилингвалон къордтӕ, кӕд нӕ рӕдыйнот, уыдонӕй фондз сты горӕты Дзӕуджыхъӕуы. Сымах уыдыстут ӕвдисӕн программӕтӕ, уӕхӕдӕг сыл архайдтат, семӕ кусут, уыцы программӕтӕм гӕсгӕ кусут, уӕхӕдӕг рӕвдауӕндӕтты дыргътӕ дӕтты, хӕссы дыргътӕ программӕ, цы зӕгъынц адӕм, уӕхӕдӕг уӕхи цӕстӕй ӕвдисӕн цӕмӕн стут, уый тыххӕй. Ванда, дӕ хорзӕхӕй. Махӕн ацы программӕйы куыст тынг бӕркадджын рауади. Куыд ӕхсызгон у хъусын. Бӕркадджын кӕй рауади, ууыл та уый та нын бӕрӕг у, методикон иугӕндтӕй куы фембӕлӕм, хъомылгӕнджытӕ, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ, уӕд кӕрӕдзиимӕ фӕныхас кӕнӕм ӕмӕ размӕ бирӕ къахдзӕфтӕ кӕй акодтам программӕйы руаджы, уый не ппӕт дӕр бамбӕрстам ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у. Программӕ мӕнӕ Заремӕ куыд загъта, фараст азы размӕ райдыдта, фӕлӕ ма дзы фӕзынди арфдӕр. кӕм ацыдыстӕм, вазыгджындӕр куыст кӕм бакодтам, ахӕм программӕ. Ома фӕфылдӕрӕй кодтам, фӕпарахатдӕрӕй кодтам. Ома фыццаг размӕ уыцы хӕстӕ не вӕрдтат, фӕлӕ куысты йӕхӕдӕг равдыста, дарддӕр кусын куыд хъӕуы, уый, ӕмӕ ма йӕ цӕмӕй баххӕст кӕнын хъӕуы. Оксана, кусӕм полилингвалон программӕйӕ раджы. Фӕлӕ рӕвдауӕндӕтты куыстой ацы программӕйӕ ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл ахуыргӕнӕг хъомылгӕнджытӕ. Ныр та вазыгджындӕр кӕй фӕци ацы программӕ, уый нын ахӕм бартӕ радта ӕмӕ нын ахӕм фадат радта, цӕмӕй хуымӕтӕг хъомылгӕнджытӕ рӕвдауӕндон уыдон ирон ӕвзагыл ирон ӕвзагыл цӕмӕй хъомылгӕнджытӕ хуымӕтӕг хъомылгӕнджытӕ немӕ ӕмгуыст кӕной. Ерсӕм, зӕгъӕм, ӕз ӕвдай фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны кусын, ӕмӕ мӕм хауы къуырийы мидӕг ӕртӕ хатты бацӕуын иу къордмӕ. Ахуыртӕм. О, ахуыртӕм. Ӕрмӕстдӕр иугай ахуыртӕм ӕртӕ хатты къуырийы мидӕг. Ӕмӕ алы карӕн дӕр ис йӕхи рӕстӕджы ӕмгъуыд. Ӕмӕ иунӕгӕй кусгӕйӕ мах ницы тыллӕг рӕмбырд кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕддӕр-иу нын рауади, программӕ тынг хорз уыди. Фӕлӕ ма цӕмӕй немӕ ӕмгуыст кӕной, дарддӕр ир зӕгъӕм, махуыр фӕци ӕмӕ ма йӕ адарддӕр кӕна исчи мӕ фӕстӕ, уый тыххӕй та мын ацы вазыгджын хай фӕзынди. Ӕмӕ фӕзынди Рита дыууӕ азы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, махӕн рӕвдауӕндон ацы программӕйӕ кусы иу аз. Поликультурон ахуырады. Поликультурон, о. Раздӕр хуынди полилингвалон программӕ, нырма йӕм бафтыдтам поликультурон ахуырад дӕр. Ӕмӕ йӕ рапарахат кодтам. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ нӕ авналӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Мӕхӕдӕг куы бацӕуын ахуырмӕ, уыцы къордтӕм, сӕрмагонд цы къордтӕ равзӕрстам, уыдон, уӕд йӕ афтӕ ӕнцон кусӕн сси. Сывӕллӕттӕ рӕвдздӕр вӕййынц, зонынц лексикон темӕ, алы къуырийӕн дӕр ис йӕхи лексикон темӕ, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ мӕлӕты дзӕбӕх фӕзонынц. Ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй, тынг зӕрдӕвӕрдӕй цӕуы уыцы куыст махӕн дӕр. Знон дзы ӕвдисӕнтӕ уыдыстӕм, ну, райдианты дӕр ма сӕм уыдыстӕм, фӕлӕ сӕ ахуыртӕ сӕхӕдӕг иуыл дзурӕг сты. О. Иу гыццыл мӕ фӕнды зӕгъын ныййарджыты тыххӕй. Ныййарджытӕ цы цӕстӕй ракастысты ацы куыстмӕ? Фыццаг куы райдыдтам, уӕд тарстысты, зӕгъын ӕй хъӕуы, уый уырыссаг ӕвзаг кӕй у паддзахадон ӕвзаг. Ӕмӕ нӕ фылдӕр куыст нӕ паддзахадон организацитӕ цӕуы уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ загътой, афтӕ куы ӕмӕ ирон ӕвзагыл куы ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты, куы сын амонын алцыдӕр, уӕд куы баззайа, куы нал зоной уырыссаг ӕвзагмӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ ныййарджытӕ куы ркастысты куыстмӕ, уӕд сӕ нымӕц тынг сбирӕ ис. Уыцы къордтӕм кӕй фӕндыди бацӕуын, уыдоны нымӕц. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уымӕн ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ дӕр федтой, кӕй дзы ис, мӕнӕ дӕ куыд загътай, дыргътӕ, ӕмӕ дзы кӕй уыдзӕни, хорз хатдзӕгтӕ дзы кӕй скӕндзысты. Уый зӕгъын мӕ хъуыди ныййарджыты, фӕндыди ныййарджыты тыххӕй. Цы цӕстӕй Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды, ома канд рӕвдауӕндоны куы кусой ӕвзаг бахъахъхъӕныныл мӕ ахуыргӕнджытӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ сӕ уд иууылдӕр куы радтой уыцы куыстӕн, уӕддӕр цалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты ма сӕ ныййарджытимӕ дӕр дзурын нӕ райдайой, сӕ бинонты хсӕн нӕ хъусой ирон ӕвзаг, уӕдмӕ зын уыдзӕнис, мах куыд фӕнды, уыцы хуызы фенын сывӕллӕтты. Ӕмӕ ныр уыцы къордты цы сывӕллӕттӕ и, уыдонӕй сӕ хӕдзар иронау чи нӕ дзуры, уыдонимӕ та куыд цӕуы куыст, уыдон дӕр ӕххӕссынц программӕйыл. Ӕххӕссынц. Ӕрзӕгъӕм, иу гыццыл зындӕрӕй, ӕвӕццӕгӕн, о. Фӕлӕ ныййарджытимӕ дӕр сӕрмагонд куыст цӕуы. Ой, мӕ фӕндыди фехъусын мӕн дӕр. Ӕрзӕгъӕм, ахуыртӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ къуырийы мидӕг мах ӕргом кӕнӕм иу лексикон темӕ. Зӕгъӕм, мӕргътӕ. Ӕмӕ ныййарджытӕ цӕмӕй махимӕ ӕмкуыст кӕной, уый тыххӕй ис алы группӕйы дӕр ис ныййарджытӕн сӕхи къуым. Уыцы къуымы мах бавӕрӕм Къуырийӕн йӕ темӕйӕн йе рмӕг. Дзырдуат, цавӕр мӕргъты нӕмттӕ базыдтой сывӕллӕттӕ, уый, уыдонимӕ баст мивдисджытӕ тӕхы, гӕпп кӕны, зары ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый дзырдуат. Стӕй ма дзы вӕййы алы ахуыр дӕр, уӕддӕр уыдон скъолатӕ не сты, ӕмӕ сывӕллӕтты хъазын фылдӕр фӕнды. Ахуыртӕ дӕр хъазты хуызы сты, фӕлӕ уыдон сты дидактикон хъӕзтытӕ, зӕгъӕм, сюжетон хъӕзтытӕ. Уыдоны та фӕфӕнды дзыхӕй дзургӕ. Фӕлӕ сӕ змӕлын дӕр тынгдӕр фӕфӕнды. Ӕмӕ алы ахуыр дӕр риты раст нӕ зӕгъын, бауромӕм йӕ раст ӕмбисыл ӕмӕ саразӕм улӕфты минут. Ома буары змӕлд дзы бафтауӕм, нӕ? Ӕмӕ уыцы буары змӕлдтӕ чи сты, архайд чи сты, нӕ уый архайд нӕ, фӕлӕ ма ныхасимӕ баст сты. Ӕмӕ уыдон сты цыбыр ӕмӕ ӕнцон бахъуыды кӕнӕн. Хериосы физминуткӕтӕ сӕ хонӕм, нӕ? Уыцы тексттӕ дӕр бавӕрӕм ныййарджытӕн сӕ къуымы. Мӕ уыдон дӕр сывӕллӕттимӕ ахуыр кӕнынц. Хӕдзармӕ куысты хуызы. Хӕдзармӕ куысты хуызы. Афтӕмӕй ма хъомыладон ахуырадон куыст цӕуы сӕ ныййарджытимӕ. Хӕццӕ кӕны бинонтӕм дӕр. Ӕмӕ ныр мӕнӕ цы къордтӕ нӕм фӕзынди, уыдон фыццаджыдӕр ныййарджыты фӕрсгӕ бакодтам, цӕмӕй ӕмбырдтӕ сарӕзтой, рӕвдауӕндӕтты бафарстой сӕ, радзырдтой, куыст куыд цӕудзӕни, разы сты ӕви нӕ, куыдӕй уынӕм йӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ уыцы куыст куыдӕй хӕсдзыстӕм. Ӕмӕ уырыссагау фӕзӕгъынц разъяснительная работа ӕмӕ бамбӕрстой нӕ Ванда раст зӕгъы. Ӕмӕ чи сразы и, уыдон хицӕн къордтӕ сарӕзтам. Ӕмӕ кӕд раздӕр бынтон хорз нӕ куыст нӕ цыди ныййарджытимӕ, нӕ, уӕд ам та махимӕ кусынц мӕнӕ зӕрдӕйӕ кӕй фӕнды, уыдон. Ӕмӕ гъер зӕгъӕм, дыууӕ къорды сты махӕн нӕ рӕвдауӕндоны, нӕ? Ӕмӕ уыдон уыдзысты гъер 60 ныййарӕджы, зӕгъӕм. Мӕ кӕрӕдзи мидӕг куы фӕныхас кӕнынц, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн куы фӕдзурынц, мӕнӕн та мӕнӕ мӕ гыццыл чызг, мӕ гыццыл лӕппу, ӕппӕлинӕгтӕ дзы вӕййы, цымыдисаг цаутӕ дзы вӕййы, уӕд иннӕты дӕр фӕнды мӕ разӕнгард кӕнынц. Мӕ ныр ацы программӕйы руаджы ныййарджытимӕ куыст дӕр фӕрӕвдздӕр и. Тынг ӕхсызгон хъусынгӕнинӕгтӕ нын хъусын кӕнут. Ныртӕккӕ та уал иугыццыл нӕ ныхас ӕруромдзыстӕм ӕмӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Уӕ хорзӕхӕй. Эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Полилингвалон программӕ республикӕйы куыд ныффидар ӕмӕ цавӕр дыргътӕ радта, ууыл уыдзӕн нӕ ныхас дарддӕр дӕр. Нӕ уазджыты мӕ фӕнды бафӕрсын, программӕ куы сфидар кодтой, полилингвалон программӕ, уӕдӕй нырмӕ йӕ фыццаг хуыз раивта. Скъолайы программӕмӕ хастой фауты ахуыргӕнджытӕ, текстытӕ уыдысты стыр, архаизмтӕ дзы уыди бирӕ. Куыд цыди куыст рӕвдауӕндӕтты программӕйыл, цавӕр фиппаинӕгтӕ уыдис ныййарджытӕй, хъомылгӕнджытӕй, ахуыргӕнджытӕй, уымӕ та ӕмӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ бахастат сӕм? Мах дӕр рӕвдауӕндоны кусджыты ахӕм уайдзӕфтӕ хъуыстам, ома, дам, федералон федералон паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ конд не сты. Ӕмӕ уӕд ӕрӕмбырд кодтой фӕстӕмӕ кафедрӕйы кусджыты, уыцы авторты, бамбарын сын кодтой хъуыддаг ӕмӕ тынг бирӕ ивддзинӕдтӕ бахастой уыцы методикон, стандарттӕм гӕсгӕ уыцы методикон ӕрмӕгтӕм. Фыццагдӕр уый уыди уый. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ рӕвдауӕндоны кӕной хъазгӕ. Уырыссагӕй куыд фӕзӕгъынц, самоценность детства в игре. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъазты хуызы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, дзурынц сӕ алфамбылай дуне цы цӕуы, ууыл математикӕйы зонындзинӕдтӕ. Мӕ йыл ныр дӕр куыст цӕуы. Ныр дӕр уыцы ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр уыцы куыст ахӕсдзысты. Ныртӕккӕ мӕм оператортӕ ӕрбадзырдтой ӕмӕ зӕгъын, студимӕ кӕй уыдис дзӕнгӕрӕг ӕмӕ кӕй фӕрсы Фӕрниаты Эльбрус. Тынг цӕуы ацы программӕ йӕ зӕрдӕмӕ, куыд кусынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр, уый ӕмӕ фӕрсы, ахӕм фадат вӕййы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ раласой, скӕной сын историон. Экскурситӕ, бӕстӕзонӕн мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ стандарттӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ тынг педагогон технологитӕ кӕй хонынц, инновацион педагогон технологитӕ, уыдонӕй иу у проект, проекттӕ. Цы проекттӕм гӕсгӕ ис историкон проекттӕ, алыхуызон ӕндӕр проекттӕ, мӕ иумӕ гӕсгӕ ам тынг кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууынц рӕвдауӕндоны кусджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Ома куыст цӕуы, куыст цӕуы, уыцы гъдауыл куыст цӕуы. Ӕмӕ уыцы проекттӕм гӕсгӕ тынг арӕх вӕййы афтӕ, мӕнӕ цы фарста радтой, сывӕллӕттӕ архайынц уыцы проекты ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ парахатдӕр кӕнынц ирон ӕвзагӕй ӕмӕ ирон ӕвзаджы йӕ хурхы афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы. Ныртӕккӕ дӕр ма куыст цӕуы программӕтыл, нӕ? Цавӕр ивддзинӕдтӕ йӕм хӕссут? Ныртӕккӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ абоны бонӕй афӕлгӕсгӕ уӕд цыма дзы хъуамӕ феной ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц программӕмӕ? Хъомылгӕнджытӕ, зӕгъӕм, фаутӕ нӕ хӕссынц, фӕлӕ ма сӕм курдиӕттӕ вӕййы. Ӕмӕ о, фӕндонтӕ. Ӕмӕ хӕрзӕгъӕм афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй ахуыртӕ хъазты хуызы цӕуынц ӕмткӕй райсгӕйӕ. Тынг бирӕ дзы вӕййы дидактикон хъӕзтытӕ дӕр, змӕлгӕ хъӕзтытӕ дӕр, сюжетон хъӕзтытӕ. Фӕлӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй дзы фылдӕр уа театралон хъазты хуызы, ома дзурын сӕ сахуыр кӕндзыстӕм, лексикӕ сын ратдзыстӕм, фӕлӕ ма цӕмӕй интонаци дӕр уа, пайда дӕр афтӕмӕй. Сӕ ныхасы хъӕд. Уымӕн ӕмӕ О, уымӕн ӕмӕ махмӕ вӕййы гом ахуыр сахӕттӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ куы хъусынц, куыд рӕсугъд дзуры хъомылгӕнӕг, уӕд сӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ дзурой. Ӕмӕ уый та мӕнӕ театралон хъазты руаджы нӕ арӕзт цӕуы интонаци. Ӕмӕ сӕ афтӕ фӕнды фылдӕр. Стӕй ацы театралон хъазты хуыз куы саразӕм, уӕд ныййарджытӕ сӕхи дӕр фӕфӕнды уым бацархайын. Мӕ та уӕд ам дӕр ӕмгуыст кӕнын райдайӕм. Ерӕсы Махи дӕр фӕстӕмӕ рӕвдауӕндон хъусын ӕмӕ тынг сцыбӕлдӕн. Стандарттӕм гӕсгӕ уый тынг сӕйраг хъуыддаг у ныййарджытимӕ иумӕ кусгӕйӕ ӕмӕ программӕ дӕтты, фадат дӕтты. Ныртӕккӕ та бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодтой нӕ телеуынынады кусджытӕ. Бахорзӕхӕй. Цы райстай? Машинӕ. Катя, ды та цы райстай? Кубиктӕ. Кубиктӕ райста Катя. Дыууын ӕвддӕсӕм азы Цӕгат Ирыстоны скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ кусын райдыдтой полилингвалон программӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕй размӕ нӕ республикӕйы цалдӕр ахуыргӕнӕндоны ног системӕ уыди эксперименты хуызы. Программӕйы аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаджы рӕзты бакусын. Мӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ куыст. Сывӕллӕттӕ райдыдтой дзурын хӕдзӕртты дӕр. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ныййарджытӕ дӕр нын ӕххуыс кӕной, цӕмӕй нӕ куыст иумӕ размӕ хуыздӕрӕй цӕуа, афтӕ. Ацы рӕвдауӕндонмӕ канд ирӕттӕ нӕ цӕуынц, стӕй дзы ӕндӕр адӕмыхӕттыты сабитӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр иронау сдзырдтой. Рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый дзурӕг у, программӕйыл зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кусынц, ууыл. Иронау мӕм алы бон дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ, цыдӕр ног ныхӕстӕ ӕрхӕссы, цыдӕр ног ӕгъдӕуттӕ ӕрхӕссы. Афтид куы фӕзӕгъы, адджынӕн хӕр, мама, адджынӕн хӕр, мӕ та бузныг цӕуыннӕ загътат иннӕтӕн, уӕддӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ ма гыццылтӕ сты, фӕлӕ афтӕ куы архайой ӕмӕ афтӕ куы ацӕуа дарддӕр сӕ куыст, уӕд уый тынг ӕхсызгондзинад у мӕнӕн. Уӕвгӕ, программӕ кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы, чидӕр та йӕм хъӕндзинӕдтӕ хӕссы. Йӕ саразджытӕ зӕгъынц, мах цӕттӕ стӕм программӕйыл кусын дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ методикон амынддзинӕдтӕ сраст кӕныныл куыст цӕуы абон дӕр ма. Мӕ сӕр, дыууӕ мӕ къухтӕ, иу мӕ фындз, дыууӕ мӕ хъустӕ, къухтӕй мах фӕкӕнӕм кустӕ, кустӕй мах фӕкӕнӕм кустӕ. Ацы сабитӕн се ппӕт ахуыртӕ дӕр райдайынц ирон ӕвзагыл. Семӕ цы хъӕзтытӕ саразынц, уыдон дӕр иронау вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ иннӕ рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтимӕ абаргӕйӕ мадӕлон ӕвзагыл хуыздӕр дзурынц. Фӕлӕ куыст хуыздӕр цӕуид, ныййарджытӕ дӕр сын куы ххуыс кӕниккой, уӕд. Хъыгагӕн, мадӕлтӕ нӕ дзурынц сӕ сывӕллӕттимӕ иронау, ӕмӕ махмӕ цы сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц, уыдон иуӕй-иу хатт дисы ма бафтауынц, фӕлӕ фыццагдӕр махӕй фехъусынц ирон аив. Аив ныхас. Мӕхиомӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма мӕныл фылдӕр уӕз хауы, цӕмӕй сдзурой иронау. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ бауарзой ирон ӕвзаг ӕмӕ аив дзурой иронау. Ныртӕккӕ полилингвалон къордтӕ Дзӕуджыхъӕуы ис ӕртынӕй фылдӕр. Рӕвдауӕндӕттӕм сӕ цӕст дарынц стыр ныхасы уӕнгтӕ, арӕх саразынц фембӕлдтӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕс у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кусын. Куыдзиаты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Фидараты Георгий, Ирыстон ТВ. Цыма уа хуыздӕр, ныййарджытӕ разы, хъомылгӕнджытӕ разы сывӕллӕттӕ къӕр-къӕр кӕнынц иронау. Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй иууылдӕр ирӕттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдон дӕр иннӕты ӕмрӕгъ дзурынц иронау. Уый вӕййы ныййарджытӕн дӕр адӕмыхаттӕй чи вӕййы, ахӕм ныййарджытӕн сӕ фӕндон вӕййы. Мах там Ирыстоны зӕххыл цӕрӕм, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ зоной ирон адӕмы культурӕ, ирон традицитӕ ӕмӕ ирон Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уый чи мбары Ирыстоны цӕргӕйӕ. Ермайы нӕхи ирон адӕм дӕр се ппӕт дӕр, бинонтӕ дӕр, ӕрыгон ныййарджытӕм, мӕнӕн та мӕнӕ мӕ сидты хуызӕнӕй зӕгъын, афтӕ куы банкъариккой, куы бамбариккой, ӕрдӕбон Оксана ской кодтай, зӕгъгӕ, программӕ фидаргонд ӕрцыдис, ӕнӕмӕнг 10 азы рацыдис, Хицау хицау дӕр ивта, махмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирон адӕммӕ ис иу ахӕм аипдзинад. Мӕхимӕ исын ёй, чи зоны мӕ ам уайдзӕфтӕ кӕныны тыххӕй не рбадтӕн, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ хорзӕй хорз нӕ зӕрдӕ зӕгъын нӕ фӕкомы, ӕви нӕхи нӕ уынӕг скӕнӕм. Гьер абон мӕнӕ мӕ фарсмӕ бадынц именно сау куыст чи кӕны ӕмӕ аив ныхас ирон дзырд чи хӕссы, хӕрзгыццыл нӕ сабитӕм, нӕ фидӕнмӕ, уыдон. Ӕмӕ иууылдӕр зӕгъынц афтӕ, стыр бузныг зӕгъынц нӕ абоны разамонӕгӕй, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй сфидар кодта сӕрмагонд программӕ. Программӕ та хуыйны йӕ кой скодтам, ӕнхъӕлдӕн, национ культурон райрӕзты программӕ 2 азы размӕ ист ӕрцыдис, фидаргонд ӕрцыдис. Битарты Вячеславы цур уый иу, фӕлӕ ма ахӕм бардзырд дӕр ист ӕрцыдис, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты нымӕц ацы программӕмӕ гӕсгӕ чи куса, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Афтӕ зӕгъӕн ис, фӕндгӕ дӕр ӕй афтӕ кӕны, уынаффӕ дӕр афтӕ хаст у, мӕнӕ геометрический прогрессимӕ гӕсгӕ куыд рӕзынц, уыдысты дыппӕт 11 дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ уый ӕппӕт республикӕйы. Стӕй сысты 23, махӕн ис тынг хорз бастдзинӕдтӕ министрадимӕ. Абон та фехъуыстат 31 сӕ нымӕц. Уыдонӕй фондз бынтон бӕлвырд нӕ загътой раст, мӕнӕ ӕртӕккӕ сюжеты ӕдыппӕт республикӕйы сты 31 ахӕм къорды. Уыдонӕй фондз Дзӕуджыхъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ цы программӕ хай рӕвдауӕндӕттӕй райдайынӕн цы фӕрӕзтӕ хъуыди, уыдон дӕр уыцы программӕйы бӕрӕггонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыцы национ культурон райрӕзты программӕ царды куы бацӕуа, ӕз ӕртӕккӕ мӕхи хъуыды дӕр зӕгъын, стӕй бирӕ ме мкусджыты, ахуырады къабазы кусджыты хъуыды дӕр зӕгъын, уӕд нӕ абоны хицауад ӕппындӕр куы ницуал саразой хорзӕй ирон адӕмӕн, уӕддӕр сӕ ном баззайдзӕнис. Фундаменты фыццаг кирпич ӕвӕрд ӕрцыдис, рӕвдауӕндӕттӕ йӕ рацарӕзтам, ӕмӕ ма суанг бӕрӕг сты, цавӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр дихгонд ӕрцӕудзӕн, цӕмӕй мӕнӕ куыд зӕгъынц кусджытӕ, практиктӕ куыд зӕгъынц, цӕмӕй цымыдисдӕр уой сывӕллӕттӕ, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сабитӕ, уый тыххӕй цӕмӕй мультипликацион кинонывтӕ дӕр иронау цӕуой. Уыдонӕн дӕр сӕрмагондӕй фӕрӕзтӕ сбӕрӕг кодтой. Цӕмӕй методикон амындтытыл дӕр куыст ӕрцӕуа ӕмӕ сыл чи архайы, уыдонӕн дӕр, куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдис, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕрмӕст хъӕппӕрисӕй ӕмӕ энтузиазмыл куыд фӕзӕгъӕм, уыцы куысты саразӕн нӕй, хъӕуы йын бындур. Уыдӕттӕ дӕр фӕбӕрӕг сты. Мӕ ма ам зӕгъын хъӕуы рӕстмӕ бамбарӕнт, ӕз ӕй мӕнӕ ам ӕртӕккӕ ӕппӕлыны ныхӕстӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ нӕм уый тыххӕй нӕ дзурӕм, фӕлӕ арӕх раттынц фарста, ӕмӕ дзурут, хъуыддагӕй та саразут, уый уал у хъуыддаг, цӕмӕй райдайынц хӕдзар амайын йӕ цардӕй. ӕви йӕ фундаментӕй. Ӕмӕ уал мӕнӕ райдыдтам хер рӕвдауӕндӕттӕй. Дарддӕр рӕвдауӕндоны бындур куы сывӕрӕм, ӕмӕ уыцы къордтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куы кӕной, ӕмӕ райдиан скъоламӕ куы рахизӕм, ӕртӕккӕ зӕгъдзысты, рӕвдауӕндӕттӕ дӕр афтӕ къордтӕ хиуымты байгом кодтой, сӕ фарсмӕ скъолатӕ кӕм ис, мӕ кӕдӕм бацӕудзысты, мӕ дарддӕр уыцы ахуыртӕ кӕм ахӕццӕ кӕндзысты. Бар сын ис куыд ирон ӕвзагыл дӕр, афтӕ ӕмвӕзадыл зондзысты уырыссаг ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ махӕн иу гыццыл фиппаинаг. Хер программӕ райсын иу хъуыддаг у, бирӕ программӕтӕ ист ӕрцыдис. Фӕлӕ ма арӕзт ӕрцыдис сӕрмагонд къамис дӕр. Уымӕн дӕр йӕхимӕ уыцы хӕс райста нӕ республикӕйы сӕрдар ӕмӕ йын уым дӕр сӕрдариуӕг кӕны, цӕмӕй йӕхӕдӕг уына, куыд ӕххӕстгонд цӕуы хёсы национ культурон райрӕзты программӕ 2010 азӕй 2020 азмӕ у йӕ сыххӕст кӕныны рӕстӕг. Ӕмӕ йӕ къабазгай афтӕ ххӕст кӕнынц. Ӕмӕ махӕн ӕхсызгон у уыцы хъуыддаг дӕр, ӕмӕ Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ уыцы къамисы уӕнгтӕй сты ӕртӕ адӕймаджы. Уый нӕ сӕрдар йӕхӕдӕг тынг удуӕлдай куыст кӕны Кучиты Руслан ацы хъуыддагыл, цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа цӕстӕнгас ӕхсӕнады ирон ӕвзагмӕ. Йӕ ахуыры рацарӕзт дӕр, мӕнӕ куыд загътой, наукон принциптыл бындур ын уа ӕмӕ ахадгӕ дӕр уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ стӕй ма уымӕй уӕлдай нӕ комитеты уӕнгтӕ сты, ис, куыд загътай, афтӕмӕй сӕрмагонд комитет Ныхасы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, нӕ ном дӕр махӕн дӕр нӕ уӕлӕ ис, стӕй ахуырады фарстаты комитет. Ӕмӕ уыцы комитеты уӕнгтӕй ма ноджыдӕр нӕ сӕрдарӕй уӕлдай дыууӕ адӕймаджы хӕццӕ кӕнынц нӕ хъуыдытӕ. Мах ахуыргӕнджытимӕ фембӕлӕм, хъомылгӕнджытимӕ фембӕлӕм, сӕ иугӕндты архайӕм ӕмӕ цы хъуыдытӕ, цы хъӕппӕристӕ сӕ рацӕуы, цы курдиӕттӕ сӕм вӕййы, суанг кӕдмӕ вӕййы, афтӕ ма дзы критикон цыдӕр хъуыдытӕ дӕр сӕм вӕййы. Мӕ уыдон дӕр ӕргом уыцы къамисы уӕнгтӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕмӕ нын ис тынг хорз бастдзинад ӕртӕккӕ. Уый афтӕ у абоны ахуырады министрадимӕ дӕр, стӕй сӕрмагондӕй ХИОС-ы республикон къамисимӕ ныхас кусынц уӕхски-уӕхск, афтӕ зӕгъӕн ис. Ахуырады комитетӕй уӕлдай стыр ныхасы сылгоймӕгты комитет, ӕгъдӕутты комитет, стӕй районты цы хайадтӕ ис ныхасӕн, уыдон дӕр ӕмгуыст кӕнынц рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолатимӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатыл. Оксана, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах иууылдӕр кусӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕмӕй иу куыройы зила ууыл архайӕм. Ӕмзиуонӕй, ӕмзиуонӕй. Сылгоймӕгты комитет тынг удуӕлдай куыст кӕнынц уыдон дӕр, уӕлдайдӕр мӕнӕ сӕ сӕргъы Ирина Махъоты, афтӕмӕй уыдон ирон ӕгъдау тауынц, ирон уӕздандзинад ӕмӕ ӕгъдау дӕр кӕд уыдзӕни. Ӕвзаг куы уа, ӕвзаг куы зоной, цавӕр ӕгъдау бадоны мӕн ис иронау йӕ хъуыдытӕ зӕгъын чи нӕ зона, ӕвзаг йӕхӕдӕг ӕгъдау тынг растӕй бахахх кодтай. Нӕ цымыдисаг ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл абон дзурӕм полилингвалон программӕйы тыххӕй. Ныр та мӕ нӕ уазджыты фӕнды бафӕрсын. Бирӕ ныййарджытӕ тыхстысты сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ полилингвалон къордмӕ куы лӕвӕрдтой, гъеуӕд дарддӕр цы бауыдзысты, зӕгъгӕ, куыд уыдзӕн сӕ фӕндаг? Куыд у сӕ фӕндаг абон? Раст зӕгъыс, Оксана, тынг тарстысты, тыхсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ӕргом тӕрсгӕ кодтой. Ӕмӕ-иу афтӕ дзырдтой, ам ахуыртӕ куы фӕуой ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг сӕ зӕрдыл куы нал дарой, уӕд скъолаты та цы кусдзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ программӕ хаст ӕрцыди уыцы рӕвдауӕндонтӕм, сӕ фарсмӕ скъолатӕ кӕмӕн и, уыдонмӕ. Ӕмӕ мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм ныртӕккӕ сывӕллӕтты ӕрмӕг, ома бацӕттӕ кӕндзыстӕм, афтӕмӕй йӕ арвитдзыстӕм скъолатӕм. Стӕй йӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстой, ирон ӕвзагыл куыд цӕуынц ахуыртӕ ӕмӕ ныхас ӕмӕ нӕхъӕн бон дӕр нӕ куыст, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр цӕуы. Ӕмӕ йӕ практикон ӕгъдауӕй сӕхӕдӕг бамбӕрстой, ӕппындӕр дзы тӕрсын кӕй нӕ хъӕуы, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ иронау дзургӕйӕ дӕр сывӕллӕттӕ ӕмбарынц сӕ ныййарджыты, уырыссагау дзургӕйӕ дӕр ӕмбарынц, сӕхӕдӕг ӕй федтой. Ома ацы куыст бакӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ стӕй ныууадздзыстӕм, афтӕ дӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ хибарӕй нӕ кусынц, фӕлӕ мах ӕмгуыст кӕнӕм социумимӕ, нӕ фарсмӕ скъолайы, уыимӕ ӕмгуыст кӕнӕм, нӕ фарсмӕ библиотекӕйы, уыимӕ дӕр ӕмгуыст кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ амӕй размӕ хӕтӕлӕй чи ӕрбадзырдта ӕмӕ фарст чи радта, мах алкӕимӕ дӕр разы стӕм кусын. Фӕхонут ма нӕ, ӕрбацӕут ма нӕм, зӕгъут ма, мӕнӕ уӕ рӕвдауӕндонимӕ нӕ кусын фӕнды, ӕмӕ алкӕмӕ дӕр йӕ размӕ рацӕудзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мах афтӕ фӕнды. Нӕ сабитӕ ирон ӕвзагыл дзурын райдайой, нӕ, канд уый нӕ, фӕлӕ ма нӕ культурӕ дӕр базоной, нӕ истори дӕр базоной, ӕмӕ нӕ традицитӕ дӕр. О, цӕмӕй ӕгъдау дӕр ӕвзагимӕ ӕмцыд кӕной, афтӕ нӕ фӕнды. Чи зоны, уыцы программӕйӕн йӕ концепци. Уымӕ, дам, ӕгъдау, культурӕ ӕмӕ ӕвзаг чи уыдон ӕмдзыд кӕной, зӕгъгӕ, йӕ концепци, йӕ сӕйраг концепци. Чи зоны, ууыл нырма раджы у дзурын, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Уыцы сывӕллӕттӕй абон кӕй федтам, ӕмӕ ма уӕхӕдӕг ӕвдисӕн кӕмӕн вӕййут, иннӕ рӕвдауӕндӕтты бабӕрӕггӕнгӕйӕ, хъуыды кӕны иронау сывӕллӕттӕй исчи, куыд уӕм кӕсы, рахатыдыстут уый, уыцы кары иронау хъуыды кӕнынц, уыйбӕрц куыст сыл цӕуы, фӕлӕ Ныййарджыты ӕххуыс кӕм ис, уым хъуыды кӕнынц, хъуыды кӕнынц, бӕлвырд у. Ӕмӕ бӕлвырд у, ӕмӕ йӕ уынӕм уыцы хъуыддаг. Мӕ мӕ фӕнды ныййарджытӕм ӕвӕццӕгӕн бахатын, нӕ уарзын афтӕ дзурын, ома ныййарджытӕ нӕ дзурынц, мӕнӕн абон цы гӕнгӕ у, уый уал кӕнон, алчидӕр йӕхи бынаты цингӕнгӕ у, уый кӕнӕд. Фӕлӕ ныййарджытӕ фылдӕр ӕргом, хуыздӕр ӕргом куы здахой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ разы уыдзысты мах куыстӕй дӕр, мах та разы уыдзыстӕм нӕхи куыстӕй. Раст зӕгъыс, раст зӕгъыс, Рита. Куыд кусынц ахуыргӕнджытӕ, куыд бӕрзонддӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр кусынмӕ? Арӕх ацы ӕрмӕджытӕ чи рауагъта ӕмӕ сӕ чи ныффыста, уыдонӕн вӕййы ӕмбырд хъомылгӕнджытимӕ, чи кусы рӕвдауӕндӕтты, уыдонимӕ. Сӕ фӕндтӕ бахӕссынц хъомылгӕнджытӕ, афтӕмӕй афтӕ ахуырты рӕстӕджы нӕм афтӕ фӕкасти, уый у зындӕр материал, уый афтӕ хорз нӕ цӕуы. Кӕннод та мӕнмӕ дӕр ис цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцыты нӕ зыдта автор ӕмӕ йот-йоцы ивддзинӕдтӕ дӕр бахӕссынц, уӕдӕ алы аз дӕр августы мӕйы ӕрӕмбырд кӕнынц рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ районтӕй дӕр, горӕттӕй дӕр ӕмӕ сын саразынц ахуыртӕ. Кӕцы ӕрмӕгимӕ куыд кусгӕ у, Фенцондӕр сты сӕ уавӕртӕ. Мӕн ӕмбӕлӕм иугӕндты, рӕвдауӕндӕтты дӕр тӕккӕ нӕм цӕуы сӕрмагондӕй мӕйон афтӕ схонӕм, месячник кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ вӕййӕм скъолаты дӕр, къордтыл фӕдихтӕ сты комитеты уӕнгтӕ, вӕййӕм рӕвдауӕндӕтты дӕр. Ер мӕнӕ пъланмӕ гӕсгӕ знон уыдыстӕм, нӕ? Знон дӕр сымбӕлдыстӕм. Сӕхи мидӕг дӕр сӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕрӕдзийӕн амонынц, кӕмӕн цы нтысы, кӕмӕ цы зындзинӕдтӕ. Ер знон абадтӕн семӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, зӕрдӕргъӕвд ис цы фӕлтӕрдджын, куыдӕй зӕгъон, ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ сӕргъы Бестауты Заирӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, ёй дӕр уыди мӕнӕ фыццаг пионертӕй, уыцы куыстыл чи рлӕууыдис, мӕнӕ Рита, Вандӕйтимӕ. Ӕмӕ тынг иузӕрдионӕй архайынц ацы сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ ахӕм ахуырты бахаудтӕн ӕмӕ пайдайаг сты, кӕрӕдзийӕн амонынц, ӕвдисынц гом ахуыртӕ. Адонмӕ афтӕ хуыйнынц скъолаты уроктӕ, адонмӕ та занятитӕ, ахуыртӕ. Ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр кӕны. Райдианты нӕ уыдис уыцы фӕрӕзтӕ. Ныр та сын мӕнӕ, куыд зӕгъынц, ног технологитӕм гӕсгӕ методикон амындтытӕ дӕр, фӕрӕзтӕ дӕр, ахуыртӕ дӕр ӕмӕ сын Ӕнцондӕр у, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах дӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм. Ер мах куы фӕзӕгъынц, скъолаты бӕрӕггӕнджытӕ бирӕ и. Мах ӕппындӕр ахӕм хӕс не вӕрӕм ныхас ӕхсӕнадон кусджытӕ. Мӕнӕ ма сын ноджыдӕр иу уӕлӕмхасӕн проверяющий-тӕ, куыд зӕгъон, надзор, контролертӕ сӕ схонӕм, ревизортӕ. Нӕ, мах фӕфӕнды ӕркӕсын, куыд сты уавӕртӕ. Мӕнӕ цы пълантӕ скодтой ӕмӕ уынаффӕтӕ хӕссынц нӕ хицауад, ӕхсӕнад, уыдон царды куыд цӕуынц, цы къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ зӕгъдзысты, вӕййӕм, нӕ вӕййӕм, уый дӕр. Иу хатт, иугай хӕттытӕ дӕр нӕ фӕлӕ. Рӕстытӕ дзуры Заремӕ, ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт фембӕлӕм, афтӕ зӕгъын нӕ бон нӕу. Зонынӕм, зонӕм ӕй, уыдон дӕр нӕ фарсмӕ кӕй балӕудзысты ӕмӕ ӕрбалӕууынц нӕ фарсмӕ. Ныфсы хос уын сты? О, сты. Ӕрбацӕуынц нӕм. кӕнӕм ӕргомӕй зӕгъут. Иуӕй афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, бирӕ бӕрӕггӕнӕджытӕ вӕййы. Ӕз ӕй мӕхицӕй зӕгъын, мӕнӕн ӕхсызгон уыдзӕн ӕмӕ вӕййы мӕ куыст равдисын. Уадз ӕмӕ уыдон дӕр уыной, кӕй архайӕм рӕвдауӕндӕтты. Сӕхӕдӕг нӕм афӕдзы райдайӕны нӕм ӕрбацыдысты, афӕдзы кӕрон дӕр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджыдӕр. Равдисдзыстӕм нӕ куыст, кӕд, мыййаг, цӕуылдӕр тыхсӕм, зӕгъдзыстӕм ӕй, ӕмӕ йӕ зонӕм, ахӕм бастдзинад сын и нӕ республикӕйы хицауадимӕ ӕмӕ нын фӕхӕццӕ кӕндзысты нӕ хъуыдыйӕдтӕ уырдӕм дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Хъусын та ӕмӕ уӕм цыбӕл кӕнын. Абоны сывӕллӕттӕм фӕстӕмӕ мӕ ӕрфӕндыди саби уӕвын ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты бын цӕуын. Ис ын ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Раст ын куы зӕгъон, уӕд мӕ рӕстӕджы уыйбӕрц уавӕртӕ нӕ уыди театралон студитӕ, алыхуызон хъӕзтытӕ, дунейы хъазӕнтӕ, конкурстӕ. Ӕрыгон сылгоймаг дӕ, мах ма тырнӕм иумӕ дӕр, цӕмӕй нӕ демографион уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уа, ӕмӕ ма нӕм кӕнут уӕ кӕстӕрты. Фылдӕр сӕ кӕнут уӕ бинонты хсӕн дӕр, мӕнӕм сӕ кӕнут. Мӕнӕ ам ацы ӕрыгон фӕсивӕдмӕ дӕр дзурӕм. Ӕгас Ирыстоны сылгоймӕгтӕм ныр у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас. Уӕ хорзӕхӕй ма бавгъау кӕнут, фӕсмон дӕр ма фӕкӕнут, хъуыды дӕр ыл ма кӕнут. Полилингвалон программӕ цы рӕвдауӕндӕтты ис, уыцы къордтӕ байгом кодтой, уыдонмӕ ӕнцонтӕй, уӕндонӕй хонут уӕ сывӕллӕтты, уӕ сабиты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон сты тынг бӕллиццаг уавӕртӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй фыццаджыдӕр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, чи ӕрхъуыды кодта ацы программӕ, уыдон та сты Хъамболты Тамерлан ӕмӕ йӕ фарсмӕ йе мкусӕг, йе мзиууон Бзарты Руслан ӕмӕ ма уыдонӕй уӕлдай ӕгас Ирыстоны ахуырады кусджытӕй сӕ фарсмӕ чи балӕууыдис, сӕ уды фарнӕй чи фӕхӕццӕ кодта уыцы хъуыддаг цӕрӕццаг скӕнынмӕ, йӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ зын уыдис, фӕлӕ нӕ фӕтарстысты, иу къахдзӕф дӕр фӕстӕмӕ нӕ акодтой, цыдысты ӕрмӕстдӕр размӕ, ахызтысты ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты дӕр, цӕмӕй абон ӕрцӕуӕм мӕнӕ уыцы циндзинадмӕ. Уый у стыр циндзинад, ахӕм кӕстӕртӕм кӕсын. Алырдыгӕй афтӕ куы дзырдтой, мӕнӕ не взаг сӕфы, фӕдис куы хъӕр кодтой, мӕ цъиувӕдис куы сегас Ирыстон, ныр та уынӕм бынтондӕр ӕндӕр ныв, налыварс акӕсгӕйӕ. Хо, цӕстынгас ивы, адӕм сахуыр сты, райстой йӕ уарзон сын сси ацы программӕ. Уыдон сымах дӕр уӕ уды фарн фӕхӕццӕ кодтат уыцы хъуыддагмӕ, алчидӕр уӕ ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Бузныг зӕгъын ӕгас Ирыстоны цӕрджытӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзагыл чи тыхсы, уыдон стут мӕнӕ сымах ӕмӕ ацы программӕйыл чи бакуыста, уыдон. Уыдонимӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр ӕндӕр ӕвддӕсӕм азы кӕд 11 къорды йеддӕмӕ нӕ уыдис республикӕйы, уӕд абон ӕртӕ хатты фӕфылдӕр сты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты уыцы къордтӕ сты, схӕццӕ сты 31-мӕ ӕмӕ ма куыд фехъуыстон, афтӕмӕй дарддӕр ноджы фылдӕрӕй-фылдӕргӕнгӕ цӕудзысты. Уый дын Алайнаг гимнази, уый дын ацы къордтӕ рӕвдауӕндӕтты, скъоладзауты ӕмӕ ма уыйбӕрц мадзӕлттӕ ӕгас Ирыстоны конкурстӕ, ӕркӕстытӕ ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй. Эфир иууылдӕр мӕхи бакодтон, бахатыр кӕнын. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Бузныг зӕгъын уе ппӕтӕн дӕр. Хӕрзбон, нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг, Оксана.